Ekuqaleni kweveki, i-checking account kaStuart ibine-negative $15.08. NgoMvulo uye wadiphozitha okanye wafaka i-$426.90. NgoLwesibini waphinde wadiphozitha enye itshekhi ye-$100. Unamalini uStuart kwi-checking account yakhe emva kokudiphozitha okwesibini? So sifuna ukwazi emva kwalaa $100. Uqale ene-negative ibhalansi yakhe, ithetha uba uyaowisha ibhenki imali, kodwa ke ngoku uzawufaka imali yakhe. Masiyibone ke ngoku. Uqale ne-negative $15.08. Kuloo negative $15.08 uya afake i-$426.90, aphinde afake enye i-$100. Ke ngoku siyambona uba uqale ne-negative $15.08, wafaka i-$426.90 ne-$100. Loo nto ithetha uba ufake i-$526.90. So ke ngoku sifuna ukwazi uba uzawuba namalini ebhankini yakhe. Uqale eowisha ibhanki yakhe i-$15.08, ngoku uzawufaka i-$526.90. Ndizawudrowa i-number line, ngu-0 lo ozoba lapha. Uzawuqala ene-negative 15 e-left ka-0, uzawufaka emva koko i-$526.90. Lena apha ngu-15.08 e-left kuka-0 ngoba uya-owa. Kuleyo sizawueda u-$526.90. Kuleyo uzawueda i-$526.90. Ke ngoku imali azayidiphozitha yi-$526.90. Imali azoshiyeka nayo ngulo $526.90 minus $15.08, ezoba yilena engaka. Uzawuthi $526.90 minus $15.08. Leyo izosinika, singaphinde siyibhale le nto enze uba ibonakale kanje, ngu-$526.90 minus u-15. Uku-eda i-negative kufana noku-minusa i-positive, 15.08. Uzawusinika ithini? Ndibone, ndizayibhala ngomnye umbala. Uzawusinika ubani? Nantsi, ithi ndiyijonge. U-0 umncinci kuno-8, so sizawubhorowisha from la 9 senze u-10. Sithi apha ke ngoku ezi zinto zonke ezingaphezulu iinamba zinkulu kunezingezantsi. U-10 minus 8 ngu-2, u-8 minus 0 ngu-8. Sifake idesimal yethu. U-6 minus 5 ngu-1, u-2 minus 1 ngu-1, ube no-5 wakho. So uzawushiyeka ne-$511.82 emva kokudiphozitha kwakhe okwesibini.